بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله حنشوفوا traitement تاع de l'épilepsie بعد ما شفنا la clinique مع خونا صلاح الدين. Donc voilà, راح نشوفوا ال traitement d'une crise convulsive. L'état de mal ان شاء الله نخليو الغدوه. Traitement de fond كيف كيف خليو الغدوه. Traitement de كيف كيف surveillance du traitement, conseil aux patients, le cas de grossesse كيف كيف خليو الغدوه. D'accord. Donc نبداو بربي ان شاء الله. Donc le traitement d'une crise convulsive, راكم شفتوا واش معناتها une crise convulsive. Donc هنا واش رايكم، واش نديرو le traitement، واش راح يكون le traitement؟ وهو واش عنده donc décharge. Rigidité, طيح, capable, voilà. Donc هنا واش قادرين نديرو له؟ Je sais pas, Donc الحاجة الأولى anti-épileptique مع ne les jamais essayer d'arrêter une crise par des manœuvres de contention. واش معناتها ne jamais essayer d'arrêter une crise par des manœuvres de contention؟ واش معناتها les manœuvres de contention؟ Voilà, ما تحاولش تحبسو. علاش؟ بدل المفتاح. شو التفسير العلمي للمفتاح؟ Oui, هذا c'est le traitement de fond. اي اي، روح برك روح. قادر يضربه قادر. هي مفتاح ما الحجز هرب برك. Oui. يعني طيح معاه قريب يحبس. ايه هذا هي، يعني كي يجوا ظاهرتين في نفس الوقت لا يدل على، مش معناتها الاولى السبب في الثانيه. Oui, هذه اسمها لا شغل ما كاش غلط. كاش la corrélation. Voilà, exactement. انا كل ما نلبس جين تصب المطر. والله كيما مدنا الاخ الدكتور رزق واحد المره الاخر مثال على l'IDM والصيف والاخر و la crème. انا باللي est-ce que la crème c'est une الاخر c'est une cause l'IDM؟ شفت لها. Voilà. Donc هنايا le traitement d'une crise convulsive, واش عندنا حاجه الاولى: ne jamais essayer d'arrêter une crise par des manœuvres de contention. علاش في رايكم؟ علاش قادر يضرب روحه، يضرب الناس في l'entourage. Non, هكذاك يضرب روحه normalement نحكموه، ولا يضرب الناس نحكموه. Mais علاش حنا ما نحكموهش؟ علاش ما نشدوهش؟ Parce que علاش الاي مكتوبه هنايا بصح ما تشوفوهاش. Donc le corps du patient واش راح يصرالو؟ هي la crise راح تجي شغل عندك une décharge neuronale، عندك un groupe de neurones راح تصرالهم la décharge. La décharge هذيك وين راح تروح؟ ما مشكل في la moelle épinière, après وين تروح للاخر تحت؟ راح تروح les muscles. Les muscles. هكذا كي تروح les muscles واش راح يصير les muscles؟ راح تصير لهم contraction musculaire. بصح la contraction musculaire هذه واش هي شغل la caractéristique تاعها؟ C'est que c'est une contraction musculaire incontrôlable et violente. كيما شفتوها في la vidéo اللي فاتت، elle est incontrôlable معناتها elle est violente معناتها قويه. شغل كل واحد راهو ولا شغل واحد دار شنو دار، اسمه راح entraîna bien وراهو يدير في la convulsion هذيك. Donc même انت تجي باش تحبسو t'auras mal à le stopper هكذا. Donc واش راح دير له؟ راح ديرو des fractures، راح ديرو des luxations، راح ديرو des entorses، راح ديرو donc des blessures. Et المشكل هنايا واش راح اصلا كنت تحبسو؟ كما مكتوب هنا، l'épilepsie ne va pas s'arrêter. Non, donc on ne s'arrête pas. Donc هنا واش نديرو له؟ Au lieu نديرو la contention، واش نديرو في رايكم؟ بعد عليه، تبعد عليه كاش صوالح بالك. Voilà, déjà تبعد عليه كاش صوالح، زيد. Surveillance. cas où par exemple نتوما راكم في l'hôpital، هو راهو في ال box، وال box هذاك ضيق بزاف، donc ما تقدرش تبعد عليه par exemple، ما تقدرش تبعد عليه ni la table ni la chaise، ما تقدر تبعد عليه والو. واش دير هنا؟ خليه يضربهم. Ventoline ولا قلت لك Ventoline. Non، راه في la crise تاعو، واش دير له هنا في اللحظه هذه؟ شو ال traitement؟ تحكم له يديه وتتبعو في les convulsions تاعو، شغل تحكم يديه، تحكم له يديه، حاكمهم. Ça ce n'est pas une contention mais vous allez le protéger. معناتها هو راح يضرب يدو الاخر الكرسي، انت تحكم يدو، juste تلحق قريب الكرسي تحبسها، تخليها تمشي. Donc ماكش راح دير له des fractures ولا des luxations، donc راح تقلل المخاطر قدر المستطاع. Donc تحكموا mais ما ديروش contention، معناتها ما تشدوش، تحكموا بصح ما تخليش يديه يتضربوا. هذه الحاجه الاولى. الحاجه ال deuxième، ne rien mettre entre les arcades dentaires، donc ال mouchoir ولا la pince longue، parce que علاش؟ كاين des personnes اللي يشوفوا هذا le malade كي يدير une crise d'épilepsie يروح يحط له عفسه في entre الاخر، يحط par exemple يديه ولا. Donc هي هنا كاين مشكل اللي هو il y a un risque de blessure du patient et de l'intervenant. Donc déjà كنت تحط له par exemple la pince longue، قادر يعضها ويبلعها، d'accord؟ Donc هنا تولي في مشكل واحد اخر. كنت دير له par exemple n'importe quelle عفسه تحطها له في فمو، donc هنا قادر il y a un risque que يعضك نتايا. هكذا راكم فاهمين؟ OK، yes. هذا c'est un traitement، ال traitement ماشي غير des médicaments. Donc الحاجه troisième، protection contre les choses pendant la chute et la phase clonique، donc est mise en PLS pendant la phase post-critique. هنايا est-ce que تعرفوا شنو معناتها PLS؟ شكون ما يعرفش معناتها PLS؟ شكون ما يعرفش؟ هيا، شكون ما يعرفش شنو معناتها PLS؟ انا ما نعرفش. Est-ce que تكون droite ولا à gauche ولا je sais pas. Décubitus latéral gauche. Position latérale de sécurité. Très bien. Donc وشنو هو قريتوها في ال sécurité، d'accord؟ صح، راكم قريتوها. قولوا شنو هو الدور تاع ال PLS؟ والله علاش نديروها في une crise؟ علاش نديروها؟ Parce que كاين trouble de conscience، عليها لازم نديرو. ايه، بصح علاش؟ Les voies aériennes. ايه، parce que risque d'inhalation، voilà. Donc هو قادر يتقيا، donc après واش راح يصرى؟ تولي voilà، pour libérer des voies aériennes، mais beaucoup plus، c'est pas pour libérer justement les voies aériennes برك، mais le risque شنو هو؟ De fausse route. Voilà، la fausse route. Parce que نحكي لكم l'histoire تاعها ولا نحكي لكم شكون جات PLS؟ روح احكي احكي. صح، شوف، هي في الحرب العالمية الثانية واش صرا؟ كانوا واحد الجنود هكذا، هما راهم في الحرب وكذا وكذا وكذا، donc pendant la guerre هما واش راح صار لهم؟ Les blessures et tout et tout، donc ils vont perdre la conscience. هما واش يديروا؟ كانوا الطباء ولا les infirmiers ولا الاخر راح يحطوهم هكذا على ظهرهم en décubitus dorsal، donc هما يكونوا حيين مع الاول، يخلوهم من بعد يروحوا عليهم وكذا، المهم راهم حيين يتنفسوا، mais la conscience ما كاش. يعاودوا يولي لهم يلقاهم ميتين. ما بداو يحوسوا علاش هادو كانوا حيين وبعد ولاو ميتين. Donc لقاو باللي les fausses routes، هما يتقياو، après واش راح يصرى؟ Donc راح تصرى une fausse route، donc une inhalation. L'inhalation هذيك ils vont، هما كانوا déjà يتنفسوا، ils vont perdre la respiration trop. Donc حوسوا على une position les même si non، ما حوسوش على position، لقاو médecin واحد اخر واش يدير؟ ما يحطهمش en décubitus dorsal، يحطهم latéralement. ما كانش اسمها position latérale de sécurité، كان يحطهم باك latéralement، يحطهم على جنب. لقاو باللي ما كانش فيهم الموتى. Donc, ils ont constaté que la position latérale de sécurité, en cas de perte de conscience, est obligatoire pour ne pas endommager le patient. Voilà, هذاك اللي عنده une perte de conscience. D'accord. Donc voilà, هذه ومن بعد عندنا injection d'une benzodiazépine. Donc اللي معروفة بال Valium n'est pas justifiée après une crise isolée. Donc هنايا الغدوة إن شاء الله مع خويا صالح راح تعرفوا donc les médicaments كامل. Mais اليوم راح نشوفوا donc رانا في une crise convulsive la première fois، وكما عرفتوا شنو هي crise convulsive. Donc هنا واش نمدولو une benzodiazépine. Donc هذه la benzodiazépine n'est pas recommandée donc في la première fois. علاش؟ Parce que la benzodiazépine عندها des Les effets secondaires. صح، l'effet secondaire le plus redoutable de la benzodiazépine. Donc si نحطوها المرة الأولى، deuxième، troisième، donc نبقاو نتريتيو فيه غير ال benzodiazépine، هنا راح يصير لنا donc une ادمان، donc une addiction لهذا الاخر ال benzodiazépine، d'accord. Donc هنايا واش راح نمدو له؟ Donc n'est pas recommandé qu'au décours de la deuxième crise afin d'éviter la recrudescence des crises avec le risque de passage vers un état de mal. Voilà, ان شاء الله تشوفوا qu'est-ce que ça veut dire état de mal. Donc هنا واش راح نمدو له؟ هنا برك اشفاو برك باللي 10 mg de Valium en intramusculaire ou en intrarectal. D'accord. Complété éventuellement par une injection de 5 mg en IV. D'accord. Donc هنايا عندنا واش عندنا؟ نعاودو نتفكروهم. Donc ne jamais essayer d'arrêter une crise par des manœuvres de contention, ne rien mettre entre les arcades dentaires et دير له donc هنايا position PLS. وثاني ما تنساوش باللي اذا لاحظتوه بلي راح يبدا la crise، donc هنايا واش ديرو؟ Donc protection contre les chocs pendant la chute et la phase. Donc اذا شفتو راح يطيح احكموه، c'est un traitement، تحكموه déjà، c'est un traitement. عندكم une injection d'une benzodiazépine et surveillance de l'état hémodynamique et de la respiration. Donc هنا علاش نديرو surveillance de la respiration et l'état hémodynamique؟ علاش؟ Déjà كيفاش نديرو la surveillance كون راكم برا قبل ما يروح l'hôpital؟ Par exemple راكم في الدار وعندكم خوكم عنده épilepsie وطاح، كيفاش ديروا la surveillance hémodynamique ولا respiratoire؟ هيا هيا. تحسب le زعما نحسب la tension ولا نحسب له شحال le pouls. Fréquence. La fréquence, voilà. Voilà, fréquence cardiaque. Voilà, exactement, la fréquence cardiaque هي ولا la tension artérielle. En même temps, voilà, هنا tout en me mettre en position de sécurité. D'accord, donc ما ديروش la surveillance هو en décubitus dorsal. هكذا. C'est bon. الخاتم سهل. Oh, donc est-ce que كاين une difficulté باش تجبد les constantes تاع l'état hémodynamique هو au moment de la crise؟ يعني تقدر ديرهم normal même pour l'injection et tout normal؟ Non, راك هنايا، non، هنا نهضروا، شوف، هو c'est bon راه دار la crise تاعو. Donc post crise. راك حميتو باش ما يتخبطش، c'est bon، ما حطيت في يدك، voilà، درت له position PLS. L'injection ما ديرهاش في la première crise, non. اش قلنا في هذيك في l'état de mal épileptique هي من بعد تولي ديروا les injections et cetera. Mais هاد l'injection, non، ما ديرو حتى traitement. La crise الاولى واش دير له؟ اش قلنا؟ ما ديرو حتى traitement. Oui. اذا راكم شايفين، دير له، تحوس على l'étiologie، دير له EEG، دير له كذا، donc ما ديرو حتى traitement. وديروا la surveillance تاع l'état hémodynamique parce que la crise convulsive اذا كانت صغيره، donc هنا راح bien sûr اذا الاخر راهي pendant 10 secondes، 20 secondes، ما ماكش راح دير له surveillance، voilà، مش راح دير له والو. Mais surveillance هذه اذا طولت la crise، اذا طول في la perte de conscience. صح. دوك هنايا شوفوا situation d'une crise d'épilepsie en direct. Voilà, هنا شوفوا هنايا l'EEG. Après شوفوا راهو يقرا normal عادي. Hop, شوفوا l'EEG راهو يتكيف. يا راجل عيب. Voilà, شوف كيف بدا يدير في la crise. C'est bon, راكم متفكرين في les phases تاعها هادو. Ouais, cri, flexion. OK, شفتوه كيفاش طيش الاخر الكتاب والتليفون تاعو. Voilà, شوفوا l'EEG كيف راك حل كامل. شوف hop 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 hop. يا الله يعافينا. آمين. Voilà, شفتو كيف بعدوا عليه الاخر. Ouais. Voilà, voilà. Relaxation. هنا c'est la phase, quelle phase هادي؟ Quelle phase هادي؟ Résolutive. لا هادي هو يفتح. Clonique, voilà. Clonique. Ouais. وهادي شنو phase؟ Donc هادي résolutive. هي طيب خلاص. دوكا شوفوا دوكا quelles sont les erreurs. هيا شوفوا دوك la vidéo وقولوا لي واش ما les erreurs في normalement ما يديروهم. مفتاح. شوفوا هذه. لا ماشي مفتاح mais شوفوا هذه la personne. السيد هذا راه يصور normal، ما على بالوش بلي هذا السيد راح يدير une crise convulsive. D'accord, بيرس نديروها durant la crise. Non, ماشي durant la crise. دوك تشوفوا la PLS. Voilà, لا ال PLS si par exemple هو c'est bon راهو في la phase. Quelle phase؟ Résolutive PLS نصر. Oui ولا بعد ما تقدرش ديروا la PLS بصح دوك. نعم قلت لك ال PLS ديرها في la phase résolutive ولا بعدها؟ Non, هي normalement يكون عندكم le réflexe انه même pendant la phase الاخر convulsive ما ديروش PLS proprement dite, mais تحطوه في une position de sécurité معناتها latérale برك. Par exemple si هو par exemple la phase convulsive تاعو طولت pendant 5 minutes وهو في ديك 5 minutes قادر يتقيا ولا قادر يدير voilà une inhalation. هنايا même pendant la crise تحاولوا parce que في la demi-heure يبداو يصراو les troubles neurologiques ولا crise نديرو PLS. Oui, هي en général كي تحبس بصح نتوما افهموا le principe ماشي تحفظوا كي تحبس دير. Non, ما تحبسش اسم تفهموا علاش دير باش تفهموا وقتاش ديرها. دوك نوريكم علاش. المهم شوفوا هنايا، شوفوا لي الاخر الغلطه اللي دارها. شوفوا هذه la personne ها هنايا. دوك شوفوا كيف صار لها la crise. واحد ما على بالو راهم يمشي وكذا. شوفوا مش هذه ها مش هذيك، هذه ها voilà هذه. دوك تشوفوا فيها. Oui شوفوا دوك طيح. Hop voilà la crise طاحت directement على راسها. دوكا شوفوا لي الاخطاء اللي داروهم هادو ما يعرفوش ان شاء الله، كانوا يصوروا برك. اش قلنا ال traitement. شوفوا كيف حكموها، شوفوا شحال يديروا لها او دخل يدو في فمها. شفتو؟ Non شوف زعما باش ما تحصلش لسانها زعما. ايوا هي ما كاينش من هاد. D'accord, donc داروا بزاف غلطات. Donc اللي نتوما ما ديروهمش. Un type de tachy-hyperthermie. شنو هادي؟ شنو هي un type؟ دقيقة ندخل parce que في la dernière يبداو les troubles. في 200 يبداو يصراو troubles végétatifs, un type de tachy-hyperthermie, hyperglycémie, maintenant, oui. Merci beaucoup Ryan pour la précision. Donc شوفوا هنايا هذا la vidéo شفتوها déjà مع خويا صالح, mais شوفوا le médecin واش دار. شوفوا le médecin اش قلت لكم هو même pendant la crise. شوفوا l'attitude تاع le médecin واش دار. شوفوا l'attitude صحيحة. شوفوا كيفاش دار ال médecin كي جا. Voilà, شوفوا واش دار. Voilà واش دار. Ouais, position latérale. Voilà, هذه c'est ça. ماشي لازم position latérale. Voilà. دوكا donc ما يعرفهاش. فهمتوا ال principe؟ ماشي لازم بعد ما قد قد. شوف حكمها. ايوا، ومن بعد كي تكمل c'est bon خلاص يدير لها position latérale كيما يحبوا. دوك اللي ما يعرفش position latérale sécurité, est-ce que راكم تسمعوا في الصوت؟ Non, عاد دير share لل sound. عاود دير في ال partage تلقى باش تكوشي ال PC sound ولا je sais pas. راني دايرة. اه. راني داير. بصح ال PC اخي ما اصلا ما فيش ال son يا اخي عنده face de بروكا تاعك ال PC. اه OK خلاص، non، دوك تشوفوا الصوت، دوك تسمعوا الصوت. يخرج هذاك. كنت تسمعوا. صبر، مازال. صافي، اذا قربت التليفون مليح لل baffle تاع ال PC نسمعوا. صبروا، دوك نقرب التليفون. OK. Voilà. ناصر. Hello, راح. كنت تسمعوا. ناصر راه يتعاود malheureusement, je sais pas علاش, sinon احنا سمعنا في ال début mais ولات la voix تتعاود. معليش. Donc en gros, voilà, اشرح direct وخلاص. Voilà, خلاص. شوفوا هناك la position latérale de sécurité كيفاش تكون برك. اللي ما يعرفوهاش normalement تعرفوها كامل. Voilà, مع الاول واش دير؟ تفيريفي la respiration et شوف تحط ودنك كيما النيف كيما فمو au même temps. شوف في le thorax تاعو. Donc tu vérifies la respiration et tu vérifies en même temps les mouvements تاع ال diaphragme. Les, voilà, mouvements باش تكون. وشحال دير هادي؟ Pendant 10 secondes هكذا. Voilà, pendant 10 secondes. Voilà, درت pendant 10 secondes, c'est bon. بعد واش ديرو؟ شوفوا la position latérale de sécurité كيفاه. تهزلو هادي, voilà, le coude تاعو تحطو en 80 degrés, 80 degrés. Voilà, les genoux en face de l'abdomen ولا en face du thorax. بعد la main droite, شفاو main droite تحكم la main droite تاعو, donc droite مع droite. Après تحكمو le genou طلعوه et en même temps هنايا هنا شوفوا هنايا en même temps تحكموا genou, en même temps الاخر راكم حاكمين الاخر la main droite تاعو وتحطوها في خدو. Voilà, بعد hop تجبدوها. هما علاش داروا هذه la technique؟ Parce que la technique هذه هي il suffit تحطوه en position latérale, peu importe, mais la technique هذه déjà c'est une technique شغل اللي يقدر يستعملها même طفل صغير. معناتها واحد في عمره 5 سنين يقدر يقلب une personne اللي توزن 100 120 kilos normal. Ouais. C'est pour ça اللي داروا la technique هذه. Donc même طفل صغير يقدر يقلبوه en position latérale de sécurité. Sinon, toutes les positions sont justes, mais la plus juste هذه هي. Donc ديروها plus راكم voilà. Après, hein. En plus, la position هذه تحافظ toujours, donc ما يطيحش منا ولا منا, c'est une position équilibrée. Voilà, تحلو فمو pour qu'il respire. ومن بعد علاش هي زاد دارت له هذه الاخر الرجل تاعو دارتها en 90 degrés? علاش? Pour maintenir la position. Voilà, c'est ça la position latérale de C. هكذا هنايا voilà. Donc شوفوا l'injection d'une benzodiazépine, قلنا باللي soit elle est en intra-rectal, d'accord? Voilà. Donc هنايا عندكم راك تشوفوا هنا 10 mg. Voilà, لازم le consentement تاع le patient, ها. المهم اسمه الاخر. شوفوا هنايا كيفاش راح يديروا l'injection تاع benzodiazépine. C'est bon, نرجعكم الاخر راهو دوكا en phase, ها. Par exemple راهي مازالت عنده الاخر اي دوكا نقول علاش نديرو l'injection d'une benzodiazépine en rectal وما نديروهاش voilà en intraveineux? علاش خيرو rectal? L'effet rapide, la biodisponibilité, je sais malgré veineuse هي خير. ما فيهاش risque تاع je sais pas. Parce que علاش انت ديرها هذه en cas de crise راهي sévère, c'est bon راه السيد راه عنده 5 دقائق وهو يتخبط. Donc ما تقدرش دير له اوتوماتيك، ما تقدرش تinjecter، ما تقدرش تمد له حاجه oralement، ما تقدر دير والو غير هكذا parce que تكسر crise. Voilà, parce que تتكسرك l'aiguille, je sais pas اذا Voilà radiale. ما تقدرش ما تحط له، ما تقدرش ما تحط له. En plus, les muscles تاعو sont très très contractés. Est-ce que تقدر تحط لهم muscles contractés? Impossible. Ouais. Donc داروها voilà. هذا c'est ال Valium 10 mg. Voilà, تفتحو راكم خلاص راكم في ال box. Par exemple هذا انور اللي قدامه شكون؟ جمال. شكون هو هنا؟ فادي. فادي، جمال، فاروق، ماري، كان الغاشي كالعادة في ال box. ايوا خلاص. Voilà. لا لازم تحافظوا على واش؟ على le secret médical. Donc هنايا le secret médical واش معناتها؟ Secret médical معناتها les personnes اللي ما لازمش يشوفوا la technique ولا ما لازمش يشوفوا le patient لازم يخرجوا من ال box. Donc تخرجوا les par exemple les femmes de ménage كي يكونوا لداخل قول لهم ربي يحفظك اخرجي le secret médical، ولا يكونوا par exemple والديه ولا ما بيش انا هو راه هنا، donc والديه ما يهمهمش هذه العفسه، mais نتوما راكم في stage, donc vous gardez le secret médical. Ouais. راهي انا شي تقصي علاش côté gauche ماشي droit؟ شنو علاش PLS? Non, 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 côté gauche ou droit, c'est en rapport avec c'est beaucoup plus. إذا شفتوا l'ambulance كي دخلوا ال patient، والله اصبروا دوك نقول لكم، شوفوا برك la technique باش ما تعرفكمش، c'est bon تعلموها دوكا ماشي l'injection هذه. قادر غدوه تروحوا لل PU يجيكم واحد دوك ديروا injection، ها كيفاش ديروها غدوه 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 ان شاء الله. Voilà هاو كيف ديروها l'injection. Voilà تفتحوا الاخر ال Valium، voilà تجبدوه، voilà ايه هكذا. Après في ال rectum. Vous ديروا l'injection تاعكم تاع benzodiazépine، ديروها بالعقل هكذا pendant 3 secondes. Ok. تخرجوها من بعد تغلقوا pendant 3 secondes باش ما يخرجش. Voilà. C'est bon, le patient تاعكم الحمد لله. برافو. هيا بصحتكم هاي. Très bien. ومن بعد تعيطوا لدارو. هاي je pense بلي c'est bon كملنا دوك قالكم هذا traitement de mal épileptique والاخر غدوه ان شاء الله نشوفوهم. Voilà. ان شاء الله. هذيك ما عندكم question؟ مازال تاع PLS علاش côté gauche؟ ايه علاش côté gauche؟ شوفوا parce que اذا شفتوا الاخر، الله يسلمك اخويا واري، اذا شفتوا الاخر l'ambulance اذا شفتوها، واش من côté déjà شكون فيكم دخل l'ambulance من قبل؟ شكون؟ انا دخلت لها. D'accord. وين جاي السرير تاع ال patient؟ Droite ولا gauche؟ جاي à gauche. Très bien. Donc le patient كون وال patient est-ce que تدخلو من راسو ولا تدخلو من رجلو؟ كيفاش من راسو؟ في l'ambulance دخلو من راسو. اه. Donc تا كنت تحط en position latérale de sécurité. عاود ناصر. Le patient اصبر ديرلو كي ديرلو PLS يكون صاد ليك يجيك منا. Voilà, donc دير PLS يكون صاد ليك، بصح كون ديرها له ديرها من هيه voilà واش راح يكون صاد للحيط تاع l'ambulance، ما تقدر دير له ni surveillance ni ventilation ni. هذه في l'ambulance وبرا. Oui برا ديرها كيما تحب، gauche ولا droite peu importe. Sauf برك في واسمها في la femme اسمها هي ال drainage je pense، راني عارف كيفاه drainage veineux probablement على drainage veineux et tout. شوف هي non oui هي صح يقول لك بلي drainage veineux، mais صح c'est pas شغل علاش le drainage veineux c'est pas هذيك العفسه اللي زعما راح حنا هنا نرقدو حنايا en position latérale de sécurité, non. Donc il n'y a pas le risque d'un drainage veineux important, non. Surtout راح تخليه بالك 10 minutes ولا je sais pas شحال. Voilà هذا ما كان اسمها الحاجه الاولى شغل علاش داروها après voilà la femme enceinte عندها une raison شغل médicale. مش اسمه ناصر. ناصر راك بعيد. راكم تسمعوا دوكا؟ Oui. قلت لكم الاخر علاش تحطوه position de sécurité اسمه gauche déjà على اسمها l'ambulance beaucoup plus على l'ambulance هكذا، mais كاين ثاني يقول لك باللي على la circulation veineuse et cetera et cetera هكذا. Ok. Voilà, donc la femme enceinte, oui, la femme enceinte, c'est donc لازم تحطها، c'est obligatoire تحطوها في ال côté gauche. هذه هي. Donc إذا عندكم des questions واحدة أخرى. Très bien. Les autres, oui. Donc إذا عندكم question ولا عندكم كلمة سي ناصر ربي يحفظو. Voilà, وبعث الآخر. Pour faciliter la circulation sanguine respiratoire en position côté gauche, le corps est placé en dessous de l'estomac. Mais non, là, je suis pas très convaincu par l'explication هذه, d'accord? Pas très convaincu. L'explication de l'ambulance, شغل the Heart Association، اسمها كيف يسموها؟ اه Heart Association، Heart American Heart Association. Voilà، هي اللي دير les recommandations تاع le secouriste. Donc les secouristes يتبعوا les dernières recommandations تاعها، d'accord؟ وانا كي درت le secourisme وهذا الاخر monsieur هشام، il a été formé donc par donc جات une équipe. المهم هو اللي قال لنا c'est ça la cause شغل la la première cause ولا la première، voilà، première principale cause، mais الاخرى c'est voilà. Donc انا ما قنعتنيش، هذا ما كان. Sinon vous le retenez، هذا ما حيبدل والو، d'accord؟ OK. Voilà، donc هذه هي، c'est bon. اه، très bien، donc اليوم on va voir aussi le traitement. البارح شفنا une partie concernant le traitement d'une crise convulsive. راكم شايفين donc فيها 5 principes en général. Donc, ne jamais essayer d'arrêter une crise par des manœuvres de contention, ne rien mettre entre les arcades dentaires, le PLS, injection benzodiazépine et surveillance de l'état donc hémodynamique et respiratoire. اليوم ان شاء الله راح نشوفو، donc راح نشوفو donc traitement de l'état de mal épileptique اللي شفتوه اليوم مع دكتور صالح، ونشوفو le traitement de fond. Et اش معناتها traitement de fond؟ معناتها le traitement de longue durée. بعد surveillance du traitement، oui، c'est surveillance du traitement. بعد conseil aux patients، نشوفو le cas de grossesse. صح، هذا شفناهم من البارح. Voilà، بسم الله. Donc le traitement de l'état de mal épileptique. Donc est-ce que واش معناتها déjà un état de mal épileptique؟ هذا وين درتوه؟ Ouais. Donc, soit في la durée ولا في la fréquence. بطول فوق 5 minutes ولا سيدي يدير يزيد يحبس، يزيد يدير، يزيد يحبس، يزيد يدير، يزيد يحبس. ما مش اسمه نصر قدم. Voilà. قلت لكم la durée تاعو شحال؟ La durée قلنا suffira 5 minutes. ايه والله. ولا بلا des crises، بلا conscience. هكذاك تك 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 تك. ايه، pendant pendant شحال الوقت؟ 15 minutes. لا لا، وشنو entre les deux crises ما كانش une prise de ما كانش une prise de conscience هكذا. Intercritique، اه. طيب. او كيفاش ناصر؟ دوكا واحد فطن، ناصر، دوكا واحد دار une crise épileptique ومن بعد خلاص رجع فطن وكلش وزاد دار واحده اخرى après je sais pas 20 minutes، واش نسموها هذه؟ État de mal. قدم قدم ناصر، قدم باش نسمعك. واش قلت لي ناصر؟ قلت لكم الاخر البارح، اذا راكم شايفين، درتو الاخر la durée تاعها ne doit pas dépasser 24 heures ولا 48 heures. العكس، قلنا supérieur à 24 heures بالنسبه la crise d'épilepsie simple، يعني ماشي état de mal. Oui، l'état de mal معرف بزوج حوايج، soit la durée supérieure à 5 minutes ولا الاخر la fréquence deux crises، donc عندك plus que deux crises ما بيناتهمش، donc le patient ne reprend pas sa conscience. Voilà. Donc, le traitement de l'état de mal épileptique, واش عندنا مع الأول؟ Donc, عندكم une personne, voilà, دارت un état de mal épileptique, طاحت قدامكم. Donc, par exemple, هذه la personne, voilà، اللي شفناها البارح. هذه ها هي. واش دارت؟ Donc, دارت un état de mal. Un exemple, هي ماشي صح، ما باناش exactement. Non، ماشي هذه. تاع la fille هذيك. Oui، voilà. Voilà, quelles sont les Voilà. erreurs. Donc هاي طاحت، هاي دارت un état de mal épileptique. Donc هنايا راكم نتوما دايرين بها، soit على بالكم بلي دارت دوكا une crise وعاود دارت واحده اخرى sans prise de conscience، ولا دوكا دارت plus que 5 minutes، واش راح ديروا لها؟ Donc تعيطوا لمن؟ 911. ايوا، donc اذا راكم في الامريكان تعيطوا 911، اذا راكم في الجزائر لما تعيطوا؟ La protection civile. ايه، شحال ال numéro تاعها؟ 14. ايوا، وال SAMU شحال؟ صبر، non. يطولوا. 6. باش نجيو نديهم بالطوموبيل وخلاص. كيفاش؟ نديه بالطوموبيل. قدم قدم ناصر. SAMU. Par exemple راكم في Alger. شحال ال numéro تاعهم تاع ال SAMU؟ No idea malheureusement. 10 10. Non, numéro SAMU تاع Alger هو اصبر تشوف، راني كاتبو عندي في التليفون، 022 23 50 50. Donc هذا لازم تحفظوه. دي ولا صعيب. حطو عندكم في التليفون. شنو؟ 0 0 22 23. Non, 21 21. 0. 23. 0 0. 21. 21 0 21. 21 23 50 50، SAMU تاع Alger هكذا. هذا كمان يبعث دوكا. Oui, voilà. Donc هنا كيفاش تعرفوا؟ Voilà, par exemple كون يطيح واحد قدامكم، donc لازم un transfert unité de soins intensifs. ما كانش في شنو 50 50. درت 50، درت هي 55 55، voilà. Oui، 50 50 ماشي 55. اه، voilà. Donc تعيطوا لهم، واش خاينه من المهم تعيطوا لهم، تفهموا لهم كي كنت عندنا الوقت ولا فهمهم. خايف نطول عليكم. فهمهم ناصر. Voilà، donc تفهموا واش من crise، كيفاش طاح، شحال في عمرو، المهم et cetera et cetera، هادو من بعد. تعرفوهم. Donc لهنا transfert en unité de soins intensifs، donc يجيو ال SAMU يديوه les urgences. واش راح يديروا له السيد؟ Donc راح يديروا له premièrement donc un sérum، le sérum glucosé، donc 30%. Déjà علاش يديروا له le sérum glucosé 30%؟ هو شو التعريف؟ راح تجبدوها من التعريف تاع l'état de mal épileptique. Donc راح يدير des crises convulsives، ها ايش معناتها les crises convulsives؟ Il va perdre quoi؟ Il va perdre de l'énergie. Glucose باش ما يصيرلوش épuisement. Oui, mais le premier organe qui souffre d'une diminution de, voilà, donc le cerveau. علاش نحطو sérum glucosé 30%، ما نحطوش 5، ما نحطوش 15، ما نحطوش 10، ما نحطوش؟ Parce que كاين بزاف les sérums glucosés. علاش نحطو 30؟ Parce que état de mal زعما il consomme beaucoup d'énergie. Voilà, parce que علاش le sérum glucosé 30%؟ كيفاه؟ كيولي عنده hypoglycémie مع هذاك ال crise. Voilà, هي il peut déclencher une hypoglycémie. Mais حنايا هذا c'est un traitement de prévention surtout. Parce que علاش le cerveau il va perdre beaucoup beaucoup d'énergie à cause donc des contractions musculaires. هكذا. Donc les contractions musculaires هذوك راهم plus de 5 minutes. شغل السيد كان يجري بزاف بزاف بزاف. Donc pour prévenir donc l'état هذا تاع le cerveau, pour que le cerveau puisse continuer à travailler، راح نديرو sérum glucosé 30%. علاش 30%؟ Parce que déjà شنو معناتها 30%؟ شنو معناتها 30%؟ تعرفوا شنو معناتها 30%؟ 30% تاع concentration. حاجه جلوكوز والباقي ما واقع. Très bien. Donc عندنا في 100 مليلتر عندكم كاس تاع ماء فيه فيه 30 grammes de glucose، d'accord. Ouais. Donc c'est ça. ما نحطوش 5، ما نحطوش 10 parce qu'on a besoin, hein, du glucose immédiatement. ما نبقاوش نستناو. En plus, quand تحط 5 راح تحط له بالك نص يطرة باش تلحق par exemple شحال ايه كنت تحط له نص يطرة تلحق 25 ها اسمها في نص يطرة هذيك 25 غرام، mais كنت تحط 30 تكفيك 100 مليلتر برك باش تلحق ل 30 و ça suffit largement. Donc voilà, donc c'est une urgence vitale, il faut administrer le sérum glucosé 30%. Voilà. Donc, en plus, هنايا واش راح ديرو؟ Donc ديرو donc une ventilation par oxygène nasal. Voilà. علاش انا ديرو la ventilation l'oxygène؟ علاش ديرو l'oxygène؟ Les muscles بالك diaphragme. Ah non, c'est pas كيفاش؟ Anoxie. ولا عنده anoxie cérébrale باين نديرو. Non, ماشي anoxie cérébrale, mais هنا علاش؟ Parce que في l'état de mal épileptique واش راح يصير؟ Diaphragme بالك. Désature, voilà. راك روك, voilà, très bien, monsieur راك روك. Pourquoi il désature برك؟ صح هضرنا على لا، هنايا واش راح يصرى عندكم في l'état de mal épileptique؟ عندكم les muscles qui vont se contracter, les muscles qui se contractent, hein, راح تشوفوهم نتوما donc في les membres inférieurs, في les membres supérieurs, في le thorax، بصح en même temps ils se contractent au niveau des muscles respiratoires, diaphragme, les muscles respiratoires. Donc هنا واش راح يصرى؟ Donc ça une hypoventilation pulmonaire. يكثر une hypoventilation pulmonaire, واش راح يصرى؟ Donc une diminution كما مكتوب هنا de l'apport de l'oxygène dans le sang, ce qui peut entraîner une hypoxie. و si l'hypoxie راح تدوم واش راح يصرى؟ كون l'hypoxie تطول. Ah, c'est bon, c'est l'anoxie cérébrale. راح يصرى ce qu'on appelle une hypercapnie. Et l'hypercapnie, c'est واش راح دير؟ Donc une acidose. Bradycardie, hein, une vasoconstriction, donc راح يروح l'état de choc. هكذا. Voilà. المهم واش دير la vasodilatation واش قلت؟ Non, vasoconstriction. L'hypocapnie. لا استغفر الله، l'hypercapnie, vasodilatation. Dilatation. Donc هنا راح تروحوا des phénomènes, hein. Donc هما الاول il essaye de compenser, après donc l'hypoxie هذه كي يطول شنو يصرى؟ Une mort cérébrale. Voilà, la mort cérébrale, exactement. هنا واش راح نديرو؟ Donc le sérum glucosé عرفتو علاش 30%، l'oxygène nasal عرفتو علاش. Voilà, donc علاش déjà نديرو nasal ما نديروش ماسك ولا ما نديروش؟ علاش nasal؟ Nasal. هاي علاش؟ واش كاين proposition اخرى من غير nasal؟ كاين le masque، كاين اسمه le débit يديرو à faible débit. La ventilation à bas اسمه. فياني. Voilà, ايه، علاش نديرو nasal؟ Probablement تبدا بيها et puis Voilà, parce que généralement, il n'y a pas un risque très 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 important en cas de crise de mal épileptique. Parce que la contraction musculaire, généralement, donc مش راح تحطوه في un état ولا مش راح تحطوه في un état anoxique. Donc كاين صافي اذا جاك بالك بعد ناصر كون يجيك بعد نص ساعة ولا ساعة ولا probablement ثم وين. Oui, هذيك c'est bon, نص ساعة بالك يكون. Voilà, قصدي على حسب le temps اللي جا اللي داه باش يلحق لك انت. Oui, mais هي en général كي parce que هذه علاش c'est une urgence, en général نتريتيو في ال début. Voilà, mais si par exemple il arrive à 60%, انا مش راح دير له nasal, d'accord؟ Ouais. Voilà. عندك le vitamine B1, donc c'est éthylisme. علاش نديرو vitamine B1 c'est éthylisme؟ C'est éthylisme. Béribéri. كيفاه؟ واش معناتها؟ Éthylisme واحد. كيفاه واحد؟ L'alcool, alcoolique, mais. Voilà, واحد يشرب l'alcool et l'alcool entraîne quoi? Une diminution de la vitamine B1 absorbée par les intestins. Donc, لك B1 B1 je pense اسمه la béribéri. Voilà, ولا la thiamine. قصدي كي تكون كاينه hypovitaminose B1 يسموها B1 béribéri و la thiamine هو اسم تاع la vitamine في روحها. Voilà. Donc هنايا واش راح يصرى؟ Donc la diminution de la vitamine B1, le vitamine B1 est utilisé pour la maturation du cerveau, etc., etc. Est utilisé par le cerveau, ياك؟ Ouais. Donc في ال métabolisme راح هذا B1 ما كاش، donc واش راح يصرى؟ واحد عنده un état de mal épileptique. En plus عنده diminution du vitamine B1, donc ça va aggraver وشنو؟ Ouais. Donc le métabolisme au niveau du cerveau. Donc هنايا لازم واحد اللي عنده donc يشرب l'alcool, donc واش راح ديروا؟ Donc vitamine B1 comme supplémentation. وعلاش ثاني؟ Donc et la demande métabolique au niveau donc du foie, au niveau du foie est augmentée. واحد اللي يشرب l'alcool, donc le métabolisme تاعو, le foie, il va essayer donc de faire un catabolisme تاع l'alcool, donc ça va augmenter le métabolisme donc تاع le foie, ce qui va واش راح يدير؟ Donc عندكم واحد يشرب l'alcool, le foie تاعو راهو يعمل بزاف باش يدير ال catabolisme, donc واش راح يصرى؟ L'énergie راح تروح هكذا، donc l'énergie كامل راح يستعملها في هذيك. Donc على هذه علاش اش نقولوا دير le sérum glucosé 30%, donc l'oxygène et vitamine B c'est éthylique. Ok. Donc جاليك راك donc في soins donc intensifs, درت le sérum glucosé هذاك داك, mais هنايا le problème, c'est que راهو في une phase par exemple tonico-clonique. واش راح ديرلو؟ واش قلنا البارح؟ واش نديرو؟ Les benzodiazépines. Les benzodiazépines علاش؟ Rectal اه. علاش نديرو les benzodiazépines؟ البارح قلنا علاش. Déjà la voie. Ouais, parce que le mode d'action ولا كيفاش؟ ما تحبس l'activité épileptique. كيفاه؟ C'est anti-épileptique, سما يبلوكي les canaux sodiques normalement. Voilà, c'est un anti-épileptique. وهنا واش ال mécanisme تاعو؟ C'est que انت عندك في l'épilepsie il y a une décharge, معناتها donc les transmissions nerveuses راهم بزاف. Donc واش راح يدير les benzodiazépines؟ معناتها كيما عندنا حنايا donc le diazépam ولا clonazépam, واش راح يديروا؟ Ils vont augmenter l'activité de GABA. وكي راح يوغمونتي l'activité de GABA, ils vont diminuer l'excitabilité des neurones. Donc, l'état de mal épileptique راح ينقص. هكذا؟ Ouais. Donc, ولا نديرو ثاني donc les phénytoïnes. واش ال mécanisme تاعهم؟ Donc, ils bloquent les canaux sodiques donc voltage dépendants qui sont impliqués dans la génération et la propagation des impulsions électriques. Donc هنا راح تحبس les impulsions électriques ثاني. Donc soit دير له، انا نهضر في ال traitement de l'état de mal épileptique. D'accord. Donc soit تحط له les benzodiazépines ولا phénytoïne. Phénytoïne. D'accord. والله هنايا si par exemple هو donc حطيت له donc les benzodiazépines ما مشاوش، les phénytoïnes، هنا واش راح دير؟ راح تحط له les راح ديرو une anesthésie générale. Par quoi? Par les Pentotal. Pentotal. Ce sont des barbituriques. Donc le risque صح راح il est augmenté. Donc il y a un risque donc d'anesthésie générale et tout. Mais هنايا السيد راح يموت, donc il faut prendre un risque, donc تميزوا le bénéfice, le risque. مع الاول ما ديروش risque كبير, donc تحطوا les benzodiazépines ولا. Phénytoïne. Mais si السيد donc après 5 minutes, 10 minutes, donc مازال من بعد تشوفوا باللي le temps exact هنايا واش راح ديروا له؟ Donc vous injectez un anesthésiant général. Donc ديروا une anesthésie générale. كيف كيف راح هذا الاخر médicament, il agit sur les récepteurs donc de GABA, il va diminuer donc l'excitabilité neuronale. Voilà. ومن بعد خلاص, c'est bon, السيد كمل la crise تاعو. ناصر، اللي يدير هاد l'étape في l'urgence, le généraliste ولا لا ولا l'autre؟ نعم. يسموه لا لا لا، استغفر الله، le réanimateur ولا شكون اللي يدير هاد l'étape؟ Je pense l'étape خاطي le généraliste. هي normalement, oui, الاخر. فيها intubation. L'anesthésie générale, le médecin généraliste n'est pas censé, hein, يديرها هو. Donc يديرها un réanimateur. Voilà, si par exemple ما كانش un réanimateur, mais le médecin généraliste est qualifié, ما يعرف يديرها، انا ما نخليش السيد يموت. D'accord. Donc voilà. Mais احنا en généralement راك في l'hôpital, donc كاين médecin général, médecin réanimateur هو اللي يدير l'anesthésie générale. ومن بعد عندنا le scanner, donc c'est état de mal inaugural. واش معناتها inaugural؟ معناتها donc المره الاولى واش راح دير له الان؟ علاش نديرو سكانر؟ باش تشوف est-ce que كاين des lésions ولا ولا soit نشوفو des lésions, soit étiologie. نحوسو l'étiologie. Voilà. Donc هنا le traitement de l'état de mal épileptique، واش عندنا؟ عندنا نديوه les urgences، نمدو le sérum glucosé، الاخر l'oxygène، vitamine B1 si donc يشرب l'alcool. هنا تسقسيوه bien sûr l'anamnèse لمن تكون السيد هو يدير في l'état de mal ولا لمن؟ لا لا، الجماعة اللي معاه. L'entourage تاعو، voilà، اللي جابو. L'entourage. قول له est-ce que السيد يشرب الاخر، اذا ما ريبوندالكش قول فلان او السيد عنده risque, une urgence vitale, capable يموت. Voilà, des fois ما يخبيو, mais il faut insister. عندك voilà, après باش تحبس له l'excitabilité au niveau du cerveau راح ديرو les benzodiazépines ولا les phénytoïnes. Si ما حبسش واش راح ديرو؟ Voilà, اذا ما عندوش لي معاه هنايا il faut تمدلو, il faut administrer la vitamine B1, hein. Si عندك une notion de, par exemple هو راهو par exemple لقاوه في بلاصه وين هنا تروح ترجع les circonstances de survenue. Par exemple نتوما لقيتوه في بلاصه ولا les pompiers اللي لقاوه ولا اي واحد جابو ها لقى في بلاصه وين كانوا les médicaments, par exemple تاع الاخر، لقاو les drogues ولا par exemple شفتو في يدو لقيت هذوك les signes تاع la toxicomanie, d'accord. Donc هنايا واش راح دير؟ Donc هنا واش راح ديرو؟ Donc éthylisme, c'est دائما l'alcool ولا même دوكا كي يكون واحد toxicomane؟ Donc هنا le cas هذا, le cas, je pense l'éthylisme، سما لازم يكون السيد اسمه alcoolique. Oui, alcoolique. هنا je sais pas exactement, est-ce que واحد par exemple qui prend les drogues, est-ce que par précaution نديرو des vitamines B1 ou non؟ هذه je sais pas. Mais en cas de prise d'alcool لازم نديرو donc vitamine B1. ومن بعد donc si la crise ما حبستش ديروا له donc une anesthésie générale ومن بعد ديروا سكانر باش تشوفوا l'étiologie. Donc هنايا la prise en charge thérapeutique, voilà, هذه بعثها انا صالح. Donc مع الاول واش راح ديروا؟ Donc mise en condition, donc protection du patient, mise de voie veineuse périphérique, libération des voies aériennes, voilà, surveillance. Après واش ديروا؟ Donc interruption de l'activité épileptique par هنايا شنو عندكم؟ Si la crise est supérieure à 5 minutes واش راح تمدوا له؟ Donc benzodiazépine كما قلنا. Donc si échec واش راح تمدوا له؟ واش راح تمدوا له هنايا؟ واش قلنا من قبل؟ C'est échec. راح تمدوا له un traitement Pentothal. Voilà, d'action rapide. Voilà. Après l'injection de la deuxième dose, des benzodiazépines d'action rapide, راح تمدوا traitement de deuxième ligne اللي هو هذا. D'accord. Voilà. Après, voilà, c'est quoi? C'est les antiépileptiques de longue durée d'action. ومن بعد si échec après 30 minutes, donc après l'injection de la benzodiazépine, ومن بعد درتو له donc un antiépileptique de longue durée d'action, واش راح ديروا له؟ Une Anesthésie générale. Anesthésie générale, très bien. D'accord. وهنا واش راح تسميوها؟ Un état de mal épileptique réfractaire. Résistant. Voilà, Réfractaire. Réfractaire, معناتها résistant au traitement. ومن بعد عندك si état de mal hyper réfractaire, donc plus de 24 heures, واش راح ديروا؟ راح تمدوا له double. Propofol ou واش راح تمدوا له؟ Double. Sédation. Double sédation, معناتها معناتها تمدوا له un seul, donc sédation en intraveineuse, ومن بعد تمدوا له زوج. Voilà. ومن بعد كيما كيف كيف donc راح ديروا له scanner ولا IRM ولا donc PL على حسب le contexte. ومن بعد راح ديروا traitement de fond. Donc نشوف traitement de fond معناتها c'est bon, راكم vous avez réglé donc l'urgence, vous avez géré l'urgence. Après من بعد السيد يرتاح تمدوا un traitement de fond تبقاو تسيرفيو فيه. C'est bon? Ok. Autre question par rapport donc, le traitement de l'état de mal épileptique? Non. استناو إذا عندكم question, les autres. كاين ما كانش؟ Quoi la DRA هذه؟ كيفاه؟ C'est quoi? DRA. DR1. آه. وين راهي DR1؟ هذيك اللي بعتها صلاح الدين. اه c'est وين راهي؟ DRA. Ah oui, exactement. C'est échec 30 minutes après l'injection de traitement de la deuxième ligne DRA ou la cause. هنا normalement الاخر longue durée d'action ولا la durée d'action rapide, معناتها حطيت له le deuxième, le traitement de la deuxième ligne. Donc عاود لي برك هنا ناصر نبداو له حنا بال benzodiazépine ومن بعد phénytoïne. ماشي لازم ها واش تحطوا له هنا antiépileptique de longue durée d'action هكذا. Voilà, ها هنايا les traitements هنا ça dépend وين راكم, ça dépend. Par exemple راكم في ما باش بارني عندهم Dépakine, راكم في مصطفى عندهم Gardénal, donc ça dépend. Voilà, ها وين راه يا ربي وين راه؟ Voilà, ها par exemple في باش هنا donc هنا راكم في باب الواد راح تحطوا له donc Dilantin par exemple, donc ça dépend على حساب voilà على حساب. هذو كيما هذو ناصر اللي تبدا بهم ولا في la deuxième ligne؟ Non, la deuxième ligne راح ديروا واش راح ديروا؟ Traitement de اسمه de longue durée d'action, معناتها مع الاول تحطوا benzodiazépine ما مشاش بعد 5 minutes تحطوا هادو. Voilà, ما مشاش ديروا له anesthésie générale, ما مشاش ديروا double anesthésie générale. Voilà, ال propofol و Hypnovel. Voilà. Ok. D'accord. Donc حنا comme étant généraliste اللي يهمونا les deux étapes الاولى هذوك اللي نديرهم انا بنفسي. Voilà, mais هنايا يهمكم شغل par exemple راكم اسمو يهمكم تعرفوهم بصح نتوما مش راح ديروهم يعني. Voilà, en tant que généraliste ماكش راح دير anesthésie générale هكذا. Mais voilà, صافي الا كنت qualifié. Voilà, اذا qualifié وتخليه يموت هذيك حاجه واحده اخرى. Voilà. قادرة تكون بصح détresse respiratoire aiguë ديالها. كيفاه؟ Non, détresse respiratoire aiguë. C'est-à-dire غادا هنايا détresse respiratoire aiguë. اه. الله اعلم. Parce que كهدرت لنا على respiratoire, donc بالك. Oui, هي peut-être, ah oui. Ça paraît logique Oui, يعني. Peut-être. Oui, logique, oui, logique, logique. Mais أنا خديتها par rapport le deuxième, mais oui. Je pense détresse respiratoire aiguë, diarrhée, oui. Donc du traitement de la deuxième lignée. Voilà. Donc, عندك benzodiazépine, ومن بعد voilà, antiépileptique de longue durée d'action, من بعد si le même cherche ولا عنده détresse respiratoire, يعطيك الصحة. شنو قالها؟ سي فادي. يعطيك الصحة فادي. Voilà, donc détresse respiratoire ولا la cause, donc هنايا nécessite donc une sédation, etc., etc. هذه c'est de l'ordre de la spécialité, hein. Mais لازم en tant que généraliste نعرفوا السيد وين راح يروح si كل ما نديروش هذه وهذه ولا au moins, donc la moindre des choses تعيطوا. Donc par exemple نتوما راكم في ما باليش بلاصه ما فيهاش واحد يعرف يدير anesthésie générale، انا تعيطوا ما باليش تعيطوا les pompiers, voilà, نحتاجوا دوكا anesthésie générale، تعيطوا ال SAMU, voilà, c'est bon, ما عندكم تليفون. OK، عاود دير partage باك نصر راح اذا le partage. واش ناصر راك بعيد؟ قلت لك الاخر راحت connexion من ال PC. اه، c'est pour ça. اصبر ندير. OK, donc حنا كملنا la prise en charge ولا la conduite à tenir تاع état de mal épileptique. مازال les conseils. هنايا صح. Grossesse. Voilà, est-ce que راكم تشوفوا دقيقة؟ Pas encore. Screen. Est-ce que دوكا راكم تشوفوا؟ Pas encore, yes. Très bien. Donc هذه راح نعاودوها برك. وشنو هنايا؟ هنا c'est الاخر. Traitement de fond. قدم ناصر قدم. الو. Oui. Voilà, قلت لكم هذه بعث خويا صالح. Donc انا j'ai basé surtout على le traitement de fond. Voilà, donc le traitement de fond هنايا واش معناتها traitement de fond؟ معناتها traitement اللي راح يقعد به باش انا 5 ans, 10 ans, طول عمره هكذا. Ouais. D'accord. C'est quoi le but du traitement de fond? C'est d'empêcher la récurrence des crises et de permettre une meilleure qualité de vie du patient. هنايا le traitement de fond معناتها هي généralement l'épilepsie, je crois plus l'épilepsie هي maladie chronique ياك؟ Ouais. Donc si c'est une maladie chronique واش لازم؟ Donc لازم vous diminuez le قدم ناصر. الهدف تاعو راح ينقص. ناصر قدم. الو. Yes, هكذا. اصبر، وهكذا راكم تسمعوا؟ هكذا مليح، oui. اه، très bien، مليح، خليها هكذا. Donc هنايا pour empêcher donc la récurrence donc des crises. وهنايا كيف حتى نخيروا ال traitement؟ علاش نديروا هذا؟ C'est l'arbre décisionnel. علاش هنايا il faut tenir compte du rapport bénéfice risque. Donc هنايا واش عندك؟ عندك selon la sémiologie du patient راح تخير un tel ou tel traitement. Par exemple, si le patient يدير بزاف بزاف les crises après le traitement, si par exemple الاخر la sémiologie, par exemple هو يدير voilà, un état de mal ولا une épilepsie partielle راح تخير un tel ou tel traitement. Si par exemple يدير une épilepsie tonico-clonique تخير un tel ou tel traitement. Donc ça dépend de l'action du médicament et ça dépend du type de l'épilepsie. على هذه donc تشوفوا donc les traitements كيفاش راح يتبدلوا. Donc هنايا كيما البارح واش قلنا quand traiter si deux crises ou plus certaines. Donc انا وقتاش راح نبداو ال traitement؟ Donc اذا عندك soit une crise avec donc واسمو avec donc un fond ولا une كيسموها سما صارت لك une crise وعندك le patient il est كيسمو il est c'est un terrain favorable باش يدير les crises d'épilepsie. Par exemple دار une crise وعنده الاخر AVC دار crise وعنده une maladie هنايا راح تبداو traitement. Mais en général راح تبداو traitement si deux crises ou plus. علاش؟ OK مانيش نسمعو ناصر. هكذاكم تسمعو؟ Oui. علاش ما نديروش traitement pendant la première crise؟ درتوها البارح. Parce que la première crise généralement وشنو يديروا première crise ما يزيدوش يعاودوا واحده اخرى يديروها par علاش يديروا علاش ما نتريتيوش من la première fois؟ Déjà c'est le traitement عنده beaucoup beaucoup d'effets secondaires. Et la deuxième des choses, généralement celui qui fait une risque de détournement épileptique. Non, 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 c'est pas le risque de... عندكم deux choses. واحدة عندها علاقة بال traitement, le traitement عنده beaucoup d'effets secondaires. Et la deuxième des choses, اللي يديروا une première crise, généralement ما يعاودوش يديروا. علاش؟ Parce que la cause en général كي تجي une cause, parce que واحد ما رقدش بزاف. وهذه صارت لي ليا درت une crise d'épilepsie à cause de شنو؟ L'insomnie. Donc ما رقدتش pendant باش انا شحال يا ربي واحد يومين ونص ما رقدتش. Donc الغدوه من ذاك voilà رحت الاخر جاتني crise d'épilepsie وانا ما عرفتش بلي هذيك اسمها épilepsie. Donc كنت في عمري شحال 15 سنه. Voilà, c'était une crise كيف يسموها Paroxystique. كيفاه une crise généralisée. Isolée. Non, généralisée avec انا j'ai perdu la conscience. Donc صارت لي une amnésie. Donc ما تفكرتش كيفاش ما تفكرتش كيفاه كنت. كان اللي حكى لك؟ كيفاه؟ قلت لك كان اللي حكى لك كيفاش كنت داير ولا؟ Non, واحد ما حكى لي كنت وحدي. Oui, كنت وحدي. رحت voilà رحت نصلي في نط اسمها نتوضا. Après كيفاش صرات؟ Donc شغل كنت هنايا وطفيت طفيت طفيت صح. Off. نشفى برك نشفى باللي الضوء راح الحاجه الاولى نشفى باللي Syndrome. Voilà, non, c'était والله une fraction de seconde. ونشفى كي نط نلقى روحي في الارض mais ما بالك شغل حرت ولا وين كنت؟ شفت الارض الفوق واللامبه لتحت. Donc راسي كان شغل دار voilà طحت على راسي. ايه donc نشوف في اللامبه لتحت والارض الفوق. ومن بعد شغل ديت واحد 10 secondes باش عرفت بلي راني طايح وانا نط نقول يا هو ولا راهي الارض لتحت ولا الاخر. سبحان الله. ربي كانت الوالده حاطه القش donc كي طحت الحمد لله طحت على القش مزيان ما طحتش على راسي ولا voilà. Donc هنايا la cause c'était quoi؟ C'était L'insomnie par exemple. L'insomnie. Donc هنا علاش l'insomnie؟ علاش l'insomnie دير la crise؟ علاش دير une crise d'épilepsie؟ Parce que علاش؟ Parce que le sommeil, hein, c'est un régulateur de l'excitabilité cérébrale. Donc, il régule, voilà, il régule, hein, L'excitabilité neuronale. Donc voilà علاش درت هذه la crise. Donc le cerveau, mon cerveau كان يخدم بزاف, les neurones يخدموا خدموا خدموا, c'est bon, ايا خدمت بزاف طفى. ايوا donc وما كانش سما ما هيوش زعما كيفاش نقولوا syncope vagale ولا sûre يعني. كيف؟ Parce que c'est pas un syncope vagale ولا كيما ولا je sais pas, c'est vrai l'hypothymique زعما عندهم des prodromes. Non. Mais donc est-ce que راك متاكد باللي Oui, رحت neurologue. Voilà, parce que من بعد شنو من بعد مده بعد واحد عام عاودت ولاتي la crise. Donc c'était l'insomnie, c'était un déclenchant. Après واش درت? Donc j'ai pris un traitement, voilà, pour que la crise ما تزيدش تعاود. Donc وشنو هنا, c'est deux crises, بعد deux crises اللي ديت deux traitements هكذا. اه OK. Donc مع الاول ما ديت حتى traitement, mais كي تعاودت la crise, donc هنايا j'ai pris un traitement و c'est bon. Donc c'était un une voilà, pendant شحال 4 ans حبست, c'est bon. اه très bien, OK. Donc كيما كنت تشوف هنا, quand arrêter le traitement, c'est 3 à 5 ans. Donc انا حبست في 4 ans. 4 ans, OK. Voilà. Donc هنا باش تعرفوا باللي voilà, donc باش تفاو déjà le traitement de fond, c'est ça le traitement de fond. والاخر les effets secondaires اللي كانوا يجوني من le traitement, c'est quoi? C'était l'insomnie, ماشي l'insomnie, mais la somnolence هكذا. Donc le traitement كان اه ينعس. Somnolence. C'est logique يعني. Voilà. C'est logique, donc il bloque les canaux ولا كش ما حاجه, donc Voilà. Donc هنايا الاخر, donc انا جبت لكم l'histoire هذه, donc déjà باش تشفاو على ال traitement وباش تعرفوا la cause, c'était l'insomnie, وباش تعرفوا ça pourrait être un facteur déclenchant هكذا. Mais généralement ça cède à ce qu'on a le généralisé, idiopathique, donc تبرا بال traitement هكذا. C'était pas une cause secondaire. Alors, donc, quand on ne traite pas, donc c'est une seule crise. D'accord? C'est une seule crise, donc on ne traite pas. Voilà, si les crises sont très très rares. Dans mon cas, j'ai fait donc trois crises برك, donc pendant 4 ans. C'était pas. Voilà. هنايا, donc quand arrêter le traitement, donc c'est des traitements pendant 3 à 5 ans, sans crise, avec réduction sur 6 à 18 mois, puis arrêt complet. Voilà. علاش هنا نديرو la réduction? Déjà, vous commencez le traitement, donc بشوي بشوي. Après, donc عندك تخلي un traitement de fond. Après, تنقص بشوي بشوي. علاش هادو كامل؟ علاش تنقص بشوي يزيد بشوي؟ علاش؟ نقص les effets secondaires وطيح قصدي طيح la dose اللي تليق ب le patient. Voilà. وباش même اذا تحبسو تكون حبستو, je pense, progressivement. Et pour éviter les effets secondaires d'un arrêt brutal, donc d'un traitement anti-épileptique. ومن بعد هنايا en cas de pharmacorésistance واش راح دير? Donc c'est le traitement chirurgical هكذا. هذا c'est de l'ordre de spécialité. معناتها هنايا نتوما en tant que généraliste, même انا en tant que généraliste ولا futur généraliste, donc هنايا le traitement chirurgical هنا علاش لازم حنا نعرفوه? Donc pour orienter le patient لمن? Donc là chez un spécialiste pour qu'il lui fasse un traitement chirurgical curatif en cas d'épilepsie partielle, donc, et palliatif pour les épilepsies généralisées. Voilà. Donc, on a une stimulation du nerf. Voilà. Donc, là, c'est le traitement de fond. C'est bon. فهمتوه؟ Ouais. Donc, on ne traite pas, hein, s'il y a une seule crise, et on traite si deux crises ou plus. Hein. Donc, هنا comment traiter? Voilà. هنايا ما هضرناش عليها. Donc, comment traiter? كيفاش راح نتريتيو؟ Donc, on va débuter par un traitement monothérapie à dose lentement progressive. كما قلنا. ومن بعد l'efficacité est jugée sur l'absence de récurrence des crises. هنايا كنت نروح الاخر ال neurologue واش يقول لي؟ يقول لي est-ce que la crise جاتك؟ نقول له لا لا, c'est bon. خلاص. Donc هنا en cas d'échec, si par exemple انا par exemple قلت له باللي راه عاودت ولات la crise, هنا واش راح يدير؟ Il va doubler, donc il va يبدل لك. Voilà, يدير لي, voilà, يدير une autre monothérapie. Voilà, une autre monothérapie. هو ما دارليش une autre monothérapie parce que j'avais pas des crises, donc خلاني un traitement par traitement واحد. Donc ومن بعد هنا si échec في ال traitement deuxième, راح يمد un autre traitement, donc par bio trithérapie. Voilà, هنا هم les médicaments donc اللي راح نستعملوهم. عندك voilà هنا les indications تاعهم. Donc هنا chaque médicament, علاش نبدلو les médicaments selon le type d'épilepsie. Par exemple في l'épilepsie tonique-clonique واش راح نستعملو؟ Donc valproate de sodium ولا phénobarbital ولا donc lamotrigine ولا topiramate. Voilà, هام هادو, donc باش تشفاو عليهم. Voilà, عندكم généralement هي عندكم هنا Dépakine, عندكم Dépakote. هادو اللي شفتهم donc في la pharmacie. هادو مش est-ce que كاينين ولا مكانش. عندك اسمو هنايا donc phénobarbital. Voilà, donc هذا راح تلقاو beaucoup plus اللي يتباع في les pharmacies, c'est Gardénal كذا. Voilà, عندكم 60 comprimés هنا, تقدروا من بعد تشوفوا les doses et tout et tout. Mais le principe, voilà. Donc le traitement en cas d'épilepsie tonique-clonique, voilà. هنا نستعملوا هادو. علاش نستعملوهم؟ Par exemple في un état de اسمه في ال partiel ما نستعملوش le phénobarbital. علاش في ال tonico-clonique نستعملوه وفي ال partiel ما نستعملوهش؟ Il est puissant. Voilà, il est puissant, exactement. Les effets secondaires تاعو بزاف. واش قلنا حنا؟ علاش نخيرو un tel ou tel traitement؟ قلنا déjà les effets secondaires. على حسب le type. تاع le traitement. و en plus على l'épilepsie. كاين des traitements, ils agissent sur quoi؟ Par exemple كاين des traitements يروحوا واسمو كيف اسمها؟ راح لي الاسم. يروحوا non, ماشي l'hippocampe, يروحوا كيف اسمه اللي جاي فوق طراميش. Hippocampe. Voilà, oui. Donc ولا اسمه fornix. المهم كاين المهم واش يدير اسمه هو responsable تاع les émotions, ال mémoire et tout اسمه. Donc l'hippocampe. Voilà, non, عنده اسم واحد اخر تاع système limbique. Voilà, système limbique, انا حوس عليها. Voilà, donc هنايا كاين des médicaments, ils agissent sur le système limbique, donc ça dépend على la localisation تاع donc les neurones. Donc فيها بزاف صوالح, mais généralement ها هي هنايا tonico-clonique عندكم تستعملوا هادو les traitements. هنا عندكم donc valproate du sodium راح ي augmenter donc la sécrétion du GABA, donc راح ينقص l'excitation. Phénobarbital كيف كيف, donc راح ي augmente l'activité inhibitrice du GABA, وثاني راح يفتح la durée ولا il augmente la durée de l'ouverture des canaux ioniques donc de GABA. Donc هنا c'est les mécanismes d'action برك. Voilà, هنايا عندكم donc différents traitements. Voilà, donc par exemple lamotrigine, il agit en bloquant les canaux ioniques voltage dépendants. واش راح يدير؟ Donc هنايا il réduit l'excitabilité neuronale. Topiramate كيف كيف, donc il réduit l'excitabilité neuronale par blocage des canaux ioniques voltage dépendants. ثاني راح. Il augmente l'activité de GABA. Donc chaque médicament a les principes تاعو. Mais هنايا donc en tant que généraliste ما لازمش نعرفوا ولا on n'est pas censé donc traiter quelques donc épilepsies. Par exemple, si l'épilepsie est réfractaire, هنا راح ندوها لل neurologue. Mais هنايا donc en tant que généraliste نعرفوا هادو. Donc le traitement de fond d'une épilepsie tonico-clonique هاوليك, le traitement de fond d'un état de mal, d'une absence, c'est-à-dire un petit mal ou myoclonique, ها واش راح نديرو traitement هادو. Partiel, donc traitement de choix, هنا تشفاو على هذا, c'est les carbamazépines. Voilà, les carbamazépines, voilà, carbamazépine, voilà. هنايا les autres traitements, voilà, هادو كيف كيف. Donc هنا ما ديروش phénobarbital en cas d'une épilepsie partielle parce que c'est très puissant, mais نقدروا نستعملوا هنايا parce que هذه généralisée وهذه généralisée, voilà. هنايا la surveillance du traitement, عندكم la surveillance du traitement, elle est clinique. واش معناتها clinique? جاتو ولا ما جاتوش؟ Non, la surveillance du traitement, ماشي de la maladie, du traitement. Oui, elle est clinique déjà, oui. جاتو ولا ما جاتوش زيد. La diminution de quelques Voilà, signes. Mais beaucoup plus, est-ce que, c'est-à-dire عندك trois choses. Est-ce que les symptômes بقاو نفسهم؟ Est-ce que نقصوا؟ Est-ce que زادوا؟ Voilà, c'est ça la surveillance clinique. Accessoirement, راح دير EEG. Voilà, EEG. Donc EEG, ce sont des électrodes راح يحطهم le neurologue. Donc في الراس تاع donc في ال cuir chevelu هذيك كنت نديرهم comme surveillance. Donc كي نروح يدير لي les électrodes, il va voir donc l'état donc électrique du cerveau. Donc pour voir est-ce que donc l'épilepsie par exemple partielle ou généralisée, est-ce que donc par exemple en cas d'état de mal épileptique, est-ce que هنا par exemple عندنا un état de mal épileptique et là السيد راهو في ال coma, donc تعرفوا est-ce que les signes d'EEG بقاو ولا مازال. Donc شفتوهم قبيل. Surveillance biologique, علاش biologique؟ علاش biologique? Parce que les traitements هادو واش راح يديروا؟ Sont des traitements Comme ماشي effet. برك anti, parce que علاش les traitements هادو ils n'agissent pas برك sur Non spécifique. Voilà, ne sont pas anti-épileptiques برك. كاين des traitements, par exemple les benzodiazépines, ce sont des traitements anti-épileptiques, anti-comateux, anti-convulsivants, des traitements anti dépressifs, ينقصوا l'anxiété. Donc فيهم بزاف صوالح. Donc على هذه il faut surveiller la biologie pour savoir est-ce que le traitement, par exemple chez une femme enceinte, est-ce qu'il a ولا est-ce qu'il va causer par exemple donc des malformations génitales chez le fœtus. Par exemple, les benzodiazépines, il faut une surveillance stricte, hein, les femmes enceintes. Voilà, c'est ça, c'est pour ça qu'on dit la surveillance du traitement. Donc, en fonction du médicament et du contexte clinique. Les conseils, le patient, c'est très important. واش قلنا هنايا؟ Avoir une bonne hygiène de vie, privation de sommeil. هذا le cas اللي حكيت لكم عليه. Donc, facteur favorisant des crises. Et c'est vrai. Donc, après donc, une insomnie pendant presque 3 jours, j'ai déclenché une épilepsie. Voilà. Et l'arrêt de l'alcool. Par exemple, si واحد جا لكم يشرب l'alcool, donc il faut qu'il arrête. Pratiquer un sport, mais éviter les sports à risque. علاش هنا il faut éviter les sports à risque? Déjà, واش معناتها sport à risque؟ Hyperréactivité les neurones عليها تولي. Oui, déjà واش معناتها sport à risque؟ الحاجة الأولى ومدوا لي مثال على des sports à risque. اللي ما لازمش يديرهم واحد عنده une épilepsie اللي تجيه plusieurs fois. العب العقل. القفز من المظلات. Par exemple. Très bien, oui. C'est un sport à risque, زيدو. لا. الغوص في أعماق المحيطات. غوص. Très bien. Oui, Parce que- oui. Parce que علاش؟ هو قادر يدير Rugby. un état de mal épileptique ولا هو قادر يدير طاير. crise d'épilepsie وهو يعوم. هو هو يعوم. يعوم. Donc il va pas راح واش راح يصرالو؟ Donc une noyade. السلام راح عليكم. Ah oui, il va perdre la conscience. علاش يقول لك باللي les personnes atteintes d'une épilepsie لازم لهم une surveillance familiale beaucoup plus, hein. بصح les personnes اللي عندهم شغل بزاف l'épilepsie, d'accord, donc اللي ديفلوبوها شغل chaque semaine يدير une crise, chaque semaine ولا chaque mois ولا هنايا il faut une surveillance stricte, d'accord. لازم كي par exemple يخرج يدي معاه واحد، حاب, je sais pas, يروح للبحر لازم يدي معاه واحد نفحت له par exemple يروح، mais قولوا لا لا، والله par exemple اللي يطلعوا للجبال، donc هنا تقولوا لا لا ما تطلعش الاخر، faut pas prendre le risque parce que تجيك une crise تهبط directement الله يرحمك. Voilà, donc هنايا bannir l'automédication. علاش l'automédication ما يديرهاش le patient atteint d'une épilepsie؟ علاش؟ Parce que قادر يزيد ال cas تاعو، يشرب اي حاجه هكذاك يولي. Non, parce que le traitement de l'épilepsie, c'est pas un traitement, c'est pas des bonbons. D'accord? Parce qu'il agit sur le cerveau. Le cerveau, هو, c'est l'organe noble. C'est un organe noble. باللي شغل يمشيو ouais, c'est un organe noble. Donc, il faut pas jouer avec les antiépileptiques. D'accord? ما تروحش تدي، voilà، جاتك épilepsie تروح الطبيب، voilà، تروح لل pharmacien s'il vous plaît هات لي des benzodiazépines ولا voilà. C'est pas un jouet, c'est pas des bonbons. D'accord? Ne pas interrompre brutalement le traitement. كيف كيف, c'est pas des bonbons, تحبسوا كيما تحب وتبدا كيما تحب. Non. Il y a des indications, il y a des contre-indications, d'accord? Et surtout, il agit sur le cerveau, donc c'est pas حاجة اللي واحد يلعب بها. Donc il faut suivre les règles, hein, médicales. En cas de grossesse, هنا, en cas de grossesse, وشنو le risque? C'est les malformations. Donc, كي تجيكم une femme, hein, عندها une grossesse, elle a développé, voilà, elle a دارت une crise, par exemple la deuxième crise d'épilepsie, donc là, il faut traiter. دارت la deuxième crise, نتوما حبيتو تريتيوها donc ب les benzodiazépines. Là, شنو le risque؟ كي يدير malformation. Oui, exactement. Donc هنايا كي يدير malformation ماشي contre-indiqué ليها. Non, كي يدير malformation, c'est bon. Il faut changer. طفرت. Oui, يا فراها اعطيلها les barbituriques ومن بعد لها كل. ما تقول لها خلاص مدام انت درتي شربي هاك. ايه tu veux dire quoi؟ راني نستنى. Donc هنا la surveillance en cas de grossesse, il faut une surveillance plus stricte que les autres. علاش؟ Parce qu'il y a un risque sur la maman et un risque sur le fœtus. D'accord? Boni malformation congénitale, tératogène. Oui. Les benzodiazépines, ils me donnent les 3 mois. Les premiers 3 mois, d'accord. D'accord. Mais en général, en cas de grossesse, il faut donner le traitement en suivant les indications et les contre-indications. Donc, on a بزاف les traitements. Donc, chaque traitement a des indications et des contre-indications تاعو. D'accord. وهادو beaucoup plus راح يجوكم donc في la pratique beaucoup plus. Conseil patient كملنا، voilà. D'accord, oui. كملنا donc le traitement. Est-ce que عندكم des questions par rapport au Oui, en cas de pharmacorésistance, est-ce que لازم ال traitement chirurgical direct ولا قادر نديرو médical؟ Ben, ça dépend. Est-ce que pharmacorésistance traitement كامل؟ S'il y a par exemple une résistance الاخر، par exemple les benzodiazépines، هنا راح تبدل، par exemple ديرو les بايش.